Good afternoon guys, nagluto na naman ako ng baboy. Pinalambot ko yung baboy guys. Halo sibuyas, luya, paminta, patatas. Nilagang baboy ito guys. Pinalambot ko na yung baboy guys. May luya na to guys, saka sibuyas, saka pamintang durog. Kita nyo guys ang aking nilutong baboy na linaga. Ang baboy pangpahaba ng buhay, pangpalusog ng katawan. At hinaluan ko ng pitsay guys. Ito pitsay guys, so pitsay nilagang baboy. Ito guys, hinalo ko na yung guys, pitsay. Dito na yung mga pitsay nyong tinanim guys. Maraming salamat sa nagtanim ng pitsay guys. Natikman ko na ang mga tanim nyong pitsay guys. Hinalo ko na sa baboy, pangpaba ng buhay guys. Nilagang baboy sili. Ito sili guys, pangpaanghang. Iba na ito pa guys, ang sili katumbal, pangpaangang. Hinalo ko na yan guys. Nauna yung ibang mga rekado guys. Pinalambot ko na yung baboy guys. Pinahuli ko yung pitsay guys, yung gulay guys. Ang gulay pangpahaba ng buhay. Kita nyo, nilaga kong baboy guys na pangpahaba ng buhay, for cooking. The time of lunch right now. Ready for cooking of the lunch. Mikos. Haluin ko na yung baboy guys. Ito guys, pinalambot ko yung baboy guys. Buto-buto to guys, buto-buto. Nilagang baboy. Yan guys, halo-haloin ko na sila ng pitsay ko guys. Maraming salamat sa nagtanim ng pitsay guys. Ito na pitsay nyo guys, nalo ko na sa baboy guys. Baboy na pangpahaba ng buhay. Ito guys, ang baboy. Ito guys, baboy. Buto-buto ang pitsay. Kain tayong lahat guys. The time of eating right now. Nilagang baboy. Kain tayong lahat guys. Good afternoon. Baboy ito guys, baboy pangpahaba ng buhay, pangpalusog ng katawan. Kompleto ricados. May sibuyas, may bawang, may paminta, may sili, at may magic sarap. Ito na yung magic sarap guys. Inubos ko na guys. Tsaka asin. Hinuli ko yung magic sarap tsaka asin guys. Ito asin salt. Nilagang baboy. Komida, asin salt. Komida. The time of eating right now. Maayong ugto sa inyo tanan guys, mga unta guys. Kompleto ricados. May magic sarap, may sibuyas, may luya, tsaka may sili. Kain tayong lahat guys. Baboy pangpahaba ng buhay. May sibuyas, may luya, may sili katumbal. Halo pitsay. Kain tayo lagi ng baboy guys. Ang baboy pangpahaba ng buhay.
may katumbal pang paanghang. Maraming salamat guys sa pagpanood nyo ng aking video guys. Pa-share naman at pa-follow. Muchas gracias. The time of eating right now. The time of lunch right now. Kumida, kumir. Kain tayong lahat guys.